te faatalofa atu i lenei afiafi. Paia o le Ekalesia, tama o le Ekalesia, laulau o le Fonotele, auauna a le Atua, aemaise le tupu mai, aoao o le Ekalesia. Ou te faatalofa atu foi i lou atunuu Samoa i lau tapuaiga. Tupu mae, tamalii ma failauga, ae faapea foi o tatou aiga, auauna a le Atua, ma e o lo o tapuai ma maua mai lenei faigalotu i so o se itu o le kelope. Faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, ae faalatalata maia, o le a tatou tapuai i le Atua. O le a tatou tatalo. Le Atua mamana e, ua matou sauni e avatu le viiga, ua matou tapena faaletino, ua tapena foi o matou agaga, a ua matou talitonu, o le a lava sa matou tapenaga e le atoatoa, auā o i matou o tagata e agasala. O le ala lea ua matou afe atu ai i le amataga o lenei tapuaiga, Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, o lau afio e atoatoa ai lenei tapuaiga. Mafuta maia, ae filofilo maia, faapaia e la matou tautala ma le faalogo, ina ia foi atu ai le viiga i lau afio, auā ua tatau ma ona mea. E ala iā Iesu Keriso la matou tatalo. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, o le autu mo i tatou i lenei afiafi, maua mai lea i le Feagaiga Fou, o lo o faasolo pea le faitauina tusi o Evagalia a Mataio. Tusi mo lenei afiafi, Evagalia a Mataio, le mataupu e 23. O le fuaiupu e 29 se i faagata mai le 39. Mataio e 23, fuaiupu e 29 e faagata mai i le 39. Ou te faitauina, faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Alii. Oi talofa ia te outou tusiupu ma Farisai, tagata faafia amiotonu, auā ua outou atiae tuugamau o perofeta, ua outou teuteu foi loa o tagata amiotonu. Ma outou faapea ane, A na matou i ai ia ona po o matou tamā, po ua matou le au faatasi ma i latou i le fasiga o perofeta. O lea, ua molia ai outou e outou. O fanau outou a e na fasiotia perofeta. O outou foi, ia outou faatumuina le fua a o outou tamā. O outou gata, o fanau a gata feai. Pe faapefea ona outou sosola i le faasala i Kena? Faauta mai, o le mea lea ou te auina atu ai outou o perofeta, ma tagata popoto, ma tusi upu, o isi o i latou tou te fasiotia ma faasatauroina, a o isi tou te sasaina i outou sunako, ma tulituliloa ia te i latou i lea aai ma lea aai, ina ia oo ia te outou le toto uma o e amiotonu ua faamaligiina i le lalolagi, e afua i le toto o Apelu le tagata amiotonu, e oo i le toto o Sakaria le atalii o Barakaio, na outou fasiutia i le va o le malumalu ma le fata faitaulaga. E moni, ou te fai atu ia te outou, e oo mai nei mea uma i luga o lenei tupulaga. Ierusalema e, Ierusalema e, o le fasiotia perofeta, ma fetogi maa i e ua auina atu ia te oe. Ua tele lava lou manao e faapotopoto i lau fanau. E pei o le moa ona ofoofotai i lana toloai i lalo o na apaau, ae le i mafafai outou. Faauta, ua tuua lo outou fale e faatapunaina. Aua ou te fai atu ia te outou, tou te le iloa mai aʻu seia outou fai mai, Ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii. Ia faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia aemaise o lau faafofoga i lenei afiafi. Foi pea le viiga ia te Ia, nei seia oo i le faavavau. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua, tatalo i le faafetai, faatosega ma tuu atu o tatou manao ia te Ia. Se o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, e paia, e paia, e paia lava lou suafa. Auā o le suafa e sili i suafa uma lava. O lau afio o le Alefa ma le Omeka o lo matou ola. O le amataga ma le gataaga o mea uma. E leai foi se mea na faia e le i faia e lau afio. Ua matou tapuai ma lo matou atunuu i lenei afiafi, a o se faafetai e faafoi atu i lau afio auā a matou matau foi i lenei aso ma ona fuataga, a e maofa lava le loto. O le a lava fuafuaga a le tagata sa faia i lenei aso, a o lenei foi vaiaso, e i ai lo matou talitonuga, e i ai le manuia, sa i ai foi faafitauli. E i ai le maatui, e i ai le magao ma le maa e faalavea aao i lo matou ola, e le moe foi le fili e taumafai e le peti i lo matou ola e taumafai i lau afio. Ae a lenei afiafi? Faafetai le Atua. Maualuga lava lou alofa ia Samoa. Mai i ona mauga tetele seia oo i mauga iti. Le siosiomaga e le gata i totonu o le matou atunuu nei, aemaise o e o lo o aitaumalele ma tapuai mai ma saili malo i atunuu e mamao. Faafetai tele lo matou Tama. O lau pule e faasoifua, o lou alofa tunoa e lautele e le mafai e sa matou upu ona faamatala. O ananafi ma le aso, o ie lua foi, na o lau afio e silafia. Faafetai lou agalelei ia Samoa. O mala ma natura, faanatura, aemaise o le pesi mai o faamai ogaoga e pei ona i ai i nisi o tausaga ua mavae. O lea lava ua e aumaia le laolao. Faafetai lo matou Tama. E ui lava ina tele fisaga e agi pea, e le moe le fili e taumafai e faatoilalo, e le gata i upufai e Malo, o totonu foi o Ekalesia, o aiga ma nuu, ma o lo o toa pea le tai. O lo o faaaogaina pea so matou faatauvaa i totonu o lo matou atunuu, na faavae lava i lau afio. Faafetai lo matou Tama i avanoa ma laolao lelei ua e aumaia e matou te tapuai ai faatasi ma lou atunuu faapenei e ala i ala leo ua saunia, e faaaogaina ai matou e avatu le viiga e tatau ai. A ua matou talitonu le Atua e alu lenei afiafi, e alu lenei aso, e alu lenei vaiaso, e le sula, e le nanea, aua o lou alofa e sili lava lea. Ua taualuga lou alofa Tama i lou Alo pele o Iesu Keriso. O lou Alo e faapelepele, ae sa e le faapelepelea ona o lou silasila mamao ia i matou le fanau, ina ia aua ne i tofatu moanaina lo matou taunuuga. O lea ua afio mai ai, ua e liutino tagata ua maliu, ua tanumia, peitai o ia lava o le manumalo, o lo matou manumalo foi lea. E avatu ai le faafetai aua ua maea, ua tapena, ua taunuu, e le toe faaluaina le faaolataga. Na o Iesu Keriso e maua ai lo matou faaolataga. E le faaolaina lava se tasi i ni ana galuega po o sana ekalesia. Na o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Ia foi atu le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio nei seia oo i le faavavau. E Tama, e o atu lava ma le maasiasi, aua ua matou iloa, e leai lava se faiva e asa ma le maumau. O lo matou taumafai foi e tausili ma fai mea lelei, ia e i ai foi lona, e i ai o matou vaivaiga. O le va o le tasi i le isi, o le va o i matou i totonu o Ekalesia, o le va o fanau i matua, o le va o le Malo, aemaise o le va tapuia ma lau afio. Ua matou sii le tā, ua matou aa i tui, e ala i lo matou taumafai e fia tutoatasi pe a manuia, pe a lelei aso, ua matou le savavali i lou finagalo. Tele foi o taimi ua matou taumafai e viia i matou, a o i matou lava o au auauna. Ua matou taofi le viiga e tatau ma lau afio. Ua matou tatalo le Atua, faamolemole, sisila mai ia Samoa. Faamagalo ona taitai. O e ua tu i le foe, e le atoatoa. Faamagalo Ekalesia, pe afai ua sese la matou taitaiga. Faamagalo matua, pe afai ua le faia o matou tiute. Faamagalo foi tupulaga, ona ua taitaiseseina lo latou tuputupuae i le tele o le poto, aemaise o le tenikolosi i lenei vaitau. Matou tatalo, leai lava se tasi e ati se olo. Le Atua e, alofa ma faamagalo mai matou. O Iesu Keriso, lo matou ala i Malo. O Iesu Keliso e matou te magalo ai. O Iesu Keliso e toe afua ai foi lo matou taeao. Ina ia matou toe tutū i luma ma toe tamomoe pea i luma, auā o lo o faatali mai mo i matou. Alofa foi, fesoasoani mai ia i matou. Ia matou maua le loto faamagalo, faamagalo atu ai i isi uso o faifili mai, e le gata i le galuega a o aiga i lenei vaitau. I lagona e le tasi le loto faamagalo ina ia moni ai le o atu i luma o lau afio. Aoao mai ia te i matou. Ua matou tatalo Tama, tuu atu o matou manao i luma o lau afio i lenei afiafi. Na e fetalai lava, a i ai se mea matou te mananao ai ia matou ole atu, a matou tuitui e te tatala mai. O lea foi lo matou faanoanoaga. Alofagia Samoa i ona taitai Ia taitai ma le alofa. Ia le faapito manu ia tasi, a ia manuia tagata nuu uma o Samoa, o nuu ma itumalo, ia tufa atu i ai lau faamanuia Tama. Faamanuia so o se tapuaiga Ekalesia, Taitai o Ekalesia, ia matou galulue faatasi, a ia faavae i le fealofani, aua o lou lava finagalo lea. Lea lava na e fetelai, e iloa e le lalolagi o outou o ou soo, pe a outou fealofani. Aumai lou manuia. Malaga ai lenei ogatotonu ma le tau faaiuiuga o lenei tausaga. Ia maua le tofa o matai o le atunuu e polapuipui ai lau feau ma le galuega. Maua foi le faletua i le fautua i faletua ma tausi. E faalelei atili ai le alofagia tupulaga o Samoa. Aemaise o e o lo o saili malo i le atamai, aemaise o taaloga e manatua pea i latou. Tama ma tina matutua, ola latou tapuaiga ma le tatalo e manuia ai o matou faiva. Faamanuia ia i latou. Matou tatalo, o le a se upu ou te tautala i ai i lenei afiafi, mai lau Tusi Paia, ia i ai lou agaga faagaganaina, faapaiaina foi la matou faalogo, ia aua ne i ia te i matou, ae tuuina atu le viiga i lau afio, i lou alofa ma lou faamaoni. Nisi o a matou tatalo, a ua e silafia Tama, mea o lo o i le loto o le tagata ia. Alofa, ia foai mai e tusa ma lau masani o le alofa tunoa i lou lava taimi, ae matou faalologo, aemaise o le loto faafetai. O la matou tatalo lea. Faatasi ai ma le tele o manao ma moomooga o le tagata lava ia, ae aua ne i faia o matou loto, faia pea lou finagalo Tama, e ala iā Iesu Keriso. Amene. Le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia, o se upu faamalosi foi i lau faafofoga i lenei afiafi i Samoa. O lo o faaauau pea le faitauina o le tusi Talalelei na tusia e Mataio i lenei vaiaso e tusa ai ma le faasinoga o le tusi faitau aso. Nei afiafi, o le autu o mafaufauga o lo o faapea mai, alofa faamatua. Alofa faamatua. Our theme for tonight or today, parental love. Parental love, alofa faamatua. Ae ou te faamamafaina upu ia sa faitauina mai le Mataio e 23. Fia faamamafaina ia fuaiupu e 37. O lo o faapea mai, Ierusalema e, Ierusalema e, o le fasiotia perofeta, ma fetogi maa i e ua auina atu ia te oe, ua tele lava lou manao e faapotopoto i lau fanau. E pei o le moa ona ofaofatai i lana toloa i lalo o ona apaau, ae le mafafai outou. Upu ia o filifilia e faaautu i ai se lagona e tusa ai ia, ma mafaufauga faaleagaga o lenei afiafi. Alofa faamatua. Alofa faamatua. O oe le tamā, o oe le tinā, o lo o e faafogafoga mai lenei afiafi, o lo o e silafia le mea lea ou te talanoa atu ai. O le alofa faamatua. O le alofa e le faigofie ona faatinoina, e felefele. O le alofa e i ai le onosai. O le alofa e i ai le faafailele. O le alofa e i ai taimi e te ita ai. O le alofa e leai se mea e gata mai ai. Le alofa lea e tau o le alofa faamatua. Ierusalema e, Ierusalema e, o le fasiotia perofeta ma fetogi maa i e na auina atu ia te oe, ua tele lava lou manao. O lo o tusia foi i le tusi a Luka i le mataupu e 13, o le fuaiupu e 34 ma le 35. Le melotagi foi lea a Iesu, ia po o lana ote foi. Lea e faapea mai ai Iesu i le tusi lea a Luka, Ierusalema e, Ierusalema e, ua faafia, po ua faafia. O lona uiga, ua leva ona ou taumafai e faapotopoto ma faamaopoopo mai oe Ierusalema. Aumai oe i totonu. Ae le mafai. E le mafai ai. E le mafai oe Ierusalema. E maaa lou loto Ierusalema. E te faafiufiu Ierusalema. E fai lava le mea e te loto i ai Ierusalema. Sa'i foi ia tatou matua. E tagitagi pea foi ituaiga ote ia sa ou faalogo ai i lou tinā i Samoa o laitiiti, moe ua faafia. Faafia na ou fai atu. Ana o ai se mea tuaolo tulou. Ote ma le sa'i o le ita ina ia ina ia manuia ma iloa e le tamaitiiti e leaga le mea o le faalogogata. E leaga le mea o le fia fai o le malosi. O le ote ina ia toe manuia ma toe fotuai lona tuputupu ae. Ierusalema, Ierusalema e, o le alofa faamatua e pei e foliga o le ote ae melotagi Iesu. E le o faapea mai, Ierusalema, Ierusalema, faalogo, Ierusalema e, o le iuleo lea. O le ote o lo o i ai moomooga, e pei lava ona i ai fetalaiga a Iesu i Ierusalema, ana e iloa e oe le mea e te manuia ai, ae a? Talofa, ua le iloa e ou mata. Ua pupuni manuia o le Atua ia te oe Ierusalema, ona o le maaa o lou loto. Faafia. Fai mai Iesu, Ierusalema e, Ierusalema e, o le fasiotia perofeta. Ua pei ua alu ai le faalupega o Ierusalema le mea lea, o Ierusalema, o Ierusalema, o le fasiotia perofeta. E pei o se masani lea, lona uiga e le faatoa fai, ua fai ma masani a Ierusalema. Le Ierusalema lea, Samoa, le Ierusalema lea. Le fai mai a alu le, le Isaraelu pe faatafea e fea, ai taumalele, fai mai e susue le faamalama ma vaai i le Ierusalema, leaga o le mea o lo o i ai le malumalu. O le ogatotonu lea o le soifua tapuai o le Isaraelu, Ierusalema. E faamemelo i ai le Isaraelu. Ierusalema lea. O le sa'i la Iesu i Ierusalema, leai e le o le aai, e le o ona pa. Sa malepe i lalo pa i Ierusalema. Sa faaleagaina pa. A o lea ua uma ona atiae pa o Ierusalema. La ua matagofie le aai. La ua saogalemu aua o le pa lea e fui, e puipui mai ai ona fili mai le sautotonu. Secure. A o le anofale la lea. O le anofale lea e popole i ai Iesu ia Ierusalema, o le a? O le sootaga. O le sootaga, the relationships, o aiga, o nuu, le mea lea o lea e popole i ai Iesu. Ma sa'i ai Iesu i Ierusalema e, Ierusalema e. Leva ona ou taumafai. Mea lea ona ou sau ai i le lalolagi ina ia faamaopoopo Ierusalema, leaga e amata atu i i le talalelei ia Ierusalema, e alu atu ai i fafo i le lalolagi atoa. Ae talofa ia Ierusalema, o le tala faanoanoa. Faigata ia Ierusalema. La ua lelei pa, a o le sootaga o tagata. O le mataupu lea o lo o mamafa lava upu a Iesu o lo o ote ai i le au Farisai ma le au tusi upu. Ona e faapea mai ai, Oi talofa ia te outou, tusi upu o tagata faafia amiotonu. Oi talofa ia te outou, tusi upu ma Fariseio, ua outou ati ae tuugamau o perofeta. Ua outou faapili le namu ae folo le kamela. Ua pei lava outou o tuugamau e papae mai fafo, a o ivi o tagata feoti ma mea mataga lai tutupu i totonu. O le a le uiga o fetalaiga ia a Iesu i Ierusalema? Se ua faafoliga le ola o tagata. A oo i le Aso Sa e ese le manaia. Tumu i tapuaiga o upu pae, ae a le Aso Gafua i le Aso Toonai? O lea e faanoanoa ai Iesu ia Ierusalema. Tuli lava le manu a le tagata ia. O lo o fai lava le mea e loto i ai le tagata ia. Alofa faamatua e le tufaua le fanau. E lagona pea le leo faufautua ma le leo faufautua ma le leo faufautua. E le uma le alofa. Ia, o se feau lava e puupuu lava le feau mo i tatou Samoa i lenei afiafi. E aoga foi mo oe mo au. Ierusalema e, Ierusalema e, ae a tatou Samoa? Ae a tatou le Ekalesia? E mafai foi ona tatou faapea, e tatou te tiu lava i le upu lea e faapea o tatou na mua i malae. Muamua taunuu mai le Ekalesia. Muamua taunuu mai le Talalelei. Ae o le fesili foi lea ma le lui mo oe le Ekalesia. Ua faafia. Ua faafia ona taumafai le Atua e faamaopoopo ia te oe. Faafia. How many times? Leva ona taumafai. Ae fai mai Iesu, e ese le faigata o outou. E tuli lava le manu o le tagata ia. E fai lava le loto o le tagata ia. Ae a Samoa, lou atunuu pele. O faalupega, fai mai o Samoa e faavae i le Atua. A lea fai mai Iesu ia Ierusalema, Ierusalema, o lea e fasiotia perofeta. O lea ua faapipii i ai ma le... O tumau lava le mea lea o le Samoa e faavae i le Atua. A tatou vaai i autafa i mea tutupu, oka le matautia. E sau i luga o upega tafailagi. A o le mea lea o lea e sa'i ai Iesu ia Ierusalema. E ese le mea e fai o, ese le mea e fai o. Ese le mea e fai i le Aso Sa, aemaise foi o taitai o Ekalesia. Le sa'i ai le au tusi upu ma le au Fariseio. E valivali manaia mai i, but the reality of life, le Aso Gafua ma le Aso Toonai, e matautia. E le fetaui ma le talitonuga faakerisiano, Ierusalema e, Ierusalema e. O le tagi lea a Iesu, aemaise foi o Samoa, ese nei aso, matautia o mea o lo o tutupu mai. E manatu foi o lea e tagi mai Iesu, Samoa e, Samoa e! Fai mai na muamua i malae i le Tutoatasi i le Pasefika. A ua faafia. Ua faafia ona taumafai ma augani mai le Atua e faamaopoopo i tatou. E le o le fale, a o le anofale. Faamaopoopo i tatou. Faafia. E le faigofie. Ae mafai ona maopoopo pe a o tatou usitai, pe a o tatou alofa iā Iesu, pe a tatou alofa i o tatou matua, tupulaga. E mafai ona e alo ese ma mea leaga pe a malosi lou alofa i lou tama ma lou tinā ina ia le tauvalea lo la igoa. Aua o mea e te faia, e tau ai lou tama ma lou tina. O le tama ai? O ai sona tama? E faapena foi la le au kerisiano. E iloa lo tatou alofa i le Atua ma lo tatou mulimuli ma fai le mea sao, aua e tau ai le Atua. O lona uiga la, a tatou alolofa iā Iesu Keriso, e tatou te faia le mea sao. E tatou te le fasioti tagata, e tatou te le pepelo, e tatou te le gaoi, e tatou te le muimui fua isi tagata. Ia vaai la i ai. E faigofie lava le mea. Samoa e, o le feau lea mo i tatou, ia maopoopo. O le alofa lea e manao i ai Iesu Keriso, fai mai e pei o le alofa o le moa ona ofoofotai i lana toloai. Ona ofoofotai i lana toloai. O le a le moa lea? Tulou. O le moa fafine, o le alofa faatina. O le alofa lea faatina e aumai ai lana fanau i lalo o ona apaau. O lona uiga o lea mea, o le fai atu o le matuamoa, e le mafai ona tago se isi pe pai se isi i lau fanau over my dead body. Ioe, you have to come through me first. O le alofa lena o le moa i lana fanau, e le mafai ona pai mai ae tu le foe. E faapena galuega a Iesu Keriso lea na fai. Sau e maliu mo oe ma au. A, o lo o fai pea lava lo tatou loto. Tatou alolofa iā Iesu Keriso. Ia o faatasi a tatou lauga ma a tatou folafolaga ma o tatou olaga i aso faisoo. Ona iloa lea, e tatou te alolofa iā Iesu Keriso. E amata atu i ina le talalelei. E amata i lou aiga. Amata i lau aulotu. E amata ia te oe. E amata ia te au. Ierusalema e, Ierusalema e. Tatou alolofa ia iā Iesu Keriso. Leaga o Ia na mua'i alofa mai ia i tatou. Na maliu, na maliu, ma tanumia, ina ia le toe fatu moanaina lo tatou taunuuga Samoa. O le faamanatu lea a le Talalelei mo i tatou i lenei afiafi. Ma ia foi atu lona lava viiga ia te ia nei seia oo i le faavavau. O le a tatou pepese i le viiga e 151. Hey! lou faamanuia. A o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua lo matou Tama, Te alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga ma le Agaga Paia, e tumau ai mai lea i o matou luga, ma lau fanau i le lalolagi nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.